Cardong give and take policy ke 2022 aningkan malongsi government atu Assam Chief Minister akehai Himanta Biswa Sarma pen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma akehai alang litum pacini lo rata tumpan lapen halaso ting si koloso give and take pulo te give puke kipi pulo take puke ke entu pulo ke entu mane itum Meghalaya area pen kopi pi area si itum ke entu nangima pen give po bangke itum Karbi Anglong pen ba Des Dumura pen Des Dumuria area pen la pen Nongwa Mau Tamur ala Gorbhanga area pen West Karbi Anglong block 2 area lai hoi pen block 1 area lai hoi Langpi area lage Langpi area ke lage Kamrup district lo lage ha Guwahati adung la pen West Karbi Anglong block 1 Kanduli PCR area halai hoi adim an Kolosal area si cuma ngatuman pidak nang poma Kolosal area si cuma ngatumben itum entry dat nang ima walam paya thang lo hala tang suhut lapen la so teng si Otul Bora akehai Minister Border Protection and Development etc. Assam alang lipansi a chairman ngapincom lapen ke halage Des Dumura lo Des Dumura polite na itum chini non lage Amerika pi atum lo Amerika pi lage Karbi Anglong lo halata afram hoke Karbi Anglong lo non ke ilitum achi tim ke itum Amerika pi along se dolang lapen ajak ke lage Assamese tum charai thip lo Kamrup district pusi halatum chipusi charai thik lo halaso area lo Des Dumura Alidar ke itum Amerika pi atum reselo Indre Sorteron ke hai alang litum hai hoi hela Richo da do halada Holy Sing Romhang ilitum Amri akarbi arecho badak duk la penke la Kamrup Borduar area la penge Gorbhanga area la ke hala Kamrup hapudam chotana thu ha Golpara na tu dam chon Golpara re lan Kamrup Guwahati adung lo laso area bangke lake Sondromon Patwari Honorable Minister Environment and Forest Department alang lisi a chairman alang lisi laso a committee kelang lapen West Karbi Anglong block 2 area bangke la bange Pijus Hajurika alangli Honorable Minister Water Resources etc. alangli si a chairman lo la ke lang nang ya bang lo la non itum akam nang do bangke la Pijus Hajurika area bang lo block 2 la pen block 2 lo Kanduli kalilo kalang lo Pijus Hajurika tak lo West Karbi Anglong block 1 pen Kanduli area ta Pijus Hajurika alang lida sigelang ni labhala Langpi Puari alang Guwahati adung bangge lage Sondromohon Patwari alang lisi minister alang lisi chairman ada Karbi Anglong pen malam member Karbi Anglong pen ke dodo na bangge Karbi Anglong pen ke dodon la bangke da Uping Maslai alang li dodon lo Obhijit Kro ta dodon lo la pen ke dhala DC man ne tu dolo la pen ke Nondita Das Honorable MLA alang li ta dolo la pen ke Rina Terang pi ta dolo la pen Het Singrong par ta dolo alang li tum hei hui hela la ta ke dodon ante alam bangke la hello non Kanduli adung tapat along Jebong say lo la pen monita thilo Oriwell timung ke aprandam joy lo areng ke so ta bangkrener kep ta so se am make akum
Amik ay hui kay hinu jong la po an la. Ante la dak kopia posi la so a committee tum non in summary. Non hala dak kay chok kay theng hu lo hala tum asap tan nan chiklang klik. La pen la an chok tagalilang ili tum council penda Border Protection Committee pura inut apan chairman baglo. Amen komat mayong te. Agustin Hansi kubodi. Oh, putalang. Agustin Hansi lagi alang li ta chairman la. Acha alang li tum chairman man lo committee ta dolo. Ante alang li tum kopia porsi la karbi apran ka pedam akam alang li tum khang dun un edem. Alang li tum hadak ke do penajo karbi tum apran dam. Alang li tum committee ke do penajo. Non alang itu Otul Bora Tangho Sondro Mohon Patuari Biju Sajurika alang litum an haladak itu penajo Agustin Hansi alang litum hadak komiti itu penajo karbi itu apranta damlu ra itu dikete alang litum la posi ilitum rat atum kacini kantung ke nilitum la puelo arnisi ke tek damlong karju damlong gala hello Assam Police atum ke Meghalaya area lo lake Damri pusi karbi atum mangi pu pusi pu. Lapen sokta cuma atum paci rot anak pusi pu pusi pu. Lapen Assam Police atum mangke ahili ke doan elong pangrum hup amat elong bi hup amat Assam Police tu menghadap ke dotu tidak bersih. Ahili tak ciot lapan ahili tak celang dundi. Hala Meghalaya Police tu mesti kelang tu bersih. Sarandar. Assam Meghalaya Police tu mesti kehon tu ahili. Tarmane Assam Police tu surrender deh tu Meghalaya Police tu empat. Ka surrender deh lah tepi lah. Assam Police tungi pulau lake Meghalaya kan PF lu along li PF lu ponte la so komiti tu la pen idum MLA da group sing terong da do la pen ke tuliram rom hanga ke hai ke lake CM lo alang li tiga do wek lo da ante alang li tum je la so area lake cuma tum han PF lu pura pe pot thang the de Han lo te misen populen ni jung puali. Pidet abang ni jung daning dok de. Seta alam mangi peklang dak nang si alang itu. Piat lo nang tum karbi tum ke hadak dam nang nelo puputip nang ji. Non ke karbi tum hadak cini ni de pera pot alang li jung ke ame thang along le kusi karbi ang long along le kusi mat abong lo la pen dam bom lo. Non alam pini ni tum naning ye nang ko kateke. Atum ni heta cing wai pusipu. Abino na pinilo di Great Rock siang bom. Cuma atum wang lepo sok na ci roji atema sok ke rot ke laga. Ati ke por pen rodon de jang et po. Da sialang litum na ci rodon rot ta rot lo. Ai karbi dengan paperot long lik pusipu bom lo. Along lik ai di ke lata. Cuma atum hidi pusipu lata. Inglong karbi itu mah pulau la inglong ajo anabang ke karbi itu cerai bom ji hala hidi an ke lagi cuma itu cerai kami pusipu umat matong lah kan ingye dulu ne di tum sini ne seta alam bang pine ding hajak lo hidi bang si ador kita ang hidi bang nang ne pu hala inglong kering ang bang si nangi puru tu la bang ke itu ala bang tu komiti okora bukan ton hoi nang nang komiti tu prapjing pen berarti la so komiti tu prapjing pen kalau solong lesi cuma tu man PF lo ma la CM dan ningje serak nangji Agustin Hansi dan ningje serak nangji Biju Sajurika dan ningje serak nangji Otul Bora ke hai dan ningje serak nangji Sondro Mohon Patuari dan ningge serak nangji Rina Terang Pi dan ningge serak nangji La Het Sing Rok Har dan ningge serak nangji
Obijit kro taning je serak nangi. Masalah. Openg maslai taning je serak nangi. Kopia pola alang litum ninge dia. Lasso alam hele non ni tungi bukan dungge. Ninge serak nangi. Anke jongsi alang litum pidun etlo pola tante. Karbietum ke kacedan nangi ke la. Ki pidun atum hansi cedan nang pokente. Cuma atum bela kacedan nangi ke lilung. Itu MLA minister atum CMEM tum latum kipidun long li kipidun kacu hodai dun kacu jordun latum apan si tum ne long poken de misen poken lagi kaci cok kaci teng kaci pikir alam galilo labang misen po la sinon itu gani kantung nang lini eta Bismillah nangge prajin pen lanon komiti atum immediate rabakan paklang sirak nang pojong si paklang tek lu pang tenang tum labang soang hoi tet nang tum sinunut athe labang so give and take police also aboard daralam non anda solution judun de dal bachun tek dal nasi monsam ke doi plotang de labang so ala a committee tum konara long lesi karbiang long ke chilong thuma basam chilong thuma konara long si megaloi phan ipithuma labang ke kardak pen rara phan pachini la labang solam ke pini epsel situ mele karju chom nei gali karbiang long song don arjunai tuliran long hangda pulo ke chujeng bajir tan itum long le pipe pulo te pipe pulo tan i pulo nona ta lampa klang te kente hala bang solam itum charjuna kokku lasila bang so komiti itum a komiti adu lopot 2022 pen labang so kardak klang thekthia jok silitum akorte ilituman anok de oriel timung alang ya pran ke dam nang lake ke chok ke pulo tang la bang so komiti tu ke claim ke chok ke posi alang ya pran ke dam nang ka dai ke lake Caribbean Long Autonomous Council tapi komiti tu lake dai che nang lake prapjin pe ke destel non ke pupu non ke along lesi bihu lo Caribbean Long non ke destel tamane survey with along lake pulo bang Assam Plain District betike ka survey tatang edlo map silam lap lo dak nomor cipi lap lo komat along lesi konat mage do lai hu chichini lap lo non Caribbean Long abang ke chup claim tu non ningkan phida so selo survey akam pape claim long le de laili tum omor sing tiso akam lo lage ningkan phri pulo tante alang li si land and revenue body alang li long le ka survey dia phan pape claim long le de ka survey to mange polygon ke survey etlo polygon pole te lage map silam etlo amat map silam et pen hala field attestation pudolang field damsi mane hala along le binong along damsi haladak jok lama jok cema puke langdam ke klaim abang halabang pape klaim long ledet la penapot alang litun di pu abang ke survey nang ne pu survey lo te komat arong si along le ko lo ma cicini etpo survey bedet lo te muneta dom rong asor anta along le cicini ne detpo anke cerai long company dom han long le pilong popo Jujur long popo la pensi CMEM minister MP adom long le bang long le tidun cerai dun tip long lok popo pan amat pasarwe long le de ante bisa dalam erong sarpoteron arong dulu sarpoteron arong hada ke abinong sarpoteron arong lo amat polygon kali hala digital global positioning system bu lagi DGPS kaselam ho arong amen bonglong terang pu arong pincong tu det lo sarpo teron arong ke bonglong terang arong pincong det bonglong terang arong ke hadak fil arong ke bonglong terang pu gawilu hadak ke sarpo teron arong halagi amat sarpo teron arong soro mangen nitunge sarpo teron arong pu koklo hala along le ka cerai ke lage bonglong terang arong po mat hala CMEM tum along le bang cerai tu tip illegal lage
pura kriminal kamu si klaim lo lagi itu masih lagi itu kapten mencisong lagi cisong nangi ka rong asar atum lagi turpak nangi nang litum rong asar atum ing samri bong lo te rong asar atum nang tungai politik sakam kali puja mata bomra ing samri bong lo te nang litum rong ke amenda lar lapo lapen CMEM MPMLE atum lapen Hemanto Bisor Sorma lapen kompani atum hala haram dep do lapen ke hala Patanjali do lapen ke hala Adani do Ambani do Godrej do alang litum si cerai te bompo nang cerai pigilak nang litum masakrang nang ne lahilo lasi hala DGPS amang ke kasarwe talake upload along ke damsi amesin or ponling pola damaling si halaka amek de pokpo seta lamang lagi dor kali survey vetik ke halaso area along le RV na tu komat along le magedo RA na tu komat along le magedo hala aprangan na tu apia na tu komat along le magedo halatum along le adak nombor pini ke cini ne depo le sari himata cini ne depo labang ke lapot labang ke no pegalam lo nang le ilitum DGPS le selam seta survey bang survey peminang le la sinon patapi bang lo halapur kimia ke mampu patake pi bang lo adak nombor ave adak nombor ave map tado setahala RVRA aprang apia tung komat along liget do mahala bang cicini ne sarihima bang cicini ne avedet hala bang ge la pulote la ke ilitum konat se along liget do mata mo pige cicini ne depo la potsi la non pultimia ke mangalong ki vi thaparet abang ta claim nang ne pasar ve serak ni Assam survey do lo Assam survey dak joint director do dak diplomacy alang lipan ke claim nang ya son an tapi don ra paselam nang neli dak survey director ke plang hot neli dak nang lang lo hala suhut laga congress hut lo an ke ko pila ba plang ka survey lo te nujok som te kang nai ke di nujok som te kang nai pilar som te kang nai nujok lo som te kang nai pilar lo ingraya lam ke pilar som te kang nai hala pilar ke som ya pan a pilar ta supply planet council tu matai si supply lo kai pho anu jok si supply rom amar kai pho anu jok som lo bang karlu chula angela son ke la ke plang beda di la si son ke itung pinang ne itu malong le cerai polo tangte ele tong pilar ta pakanangi simen pilar nangi to anombor do et nangi la son si ile tong council tong supply nangi council tong na supply ya pan ke poisa ke kai ta nang lewer lo hal so poisa ke alang li tung chu det ti lo la son wi nang ni pusini tong ibu kang tu